Ebo. A na ku ʒiya kpe gbihira. Charlie, ka wula? Di bi viɛla. Di bi viɛla kuraa di bi viɛla. Wula? Ah, a nyɛ Tamale nim yaa bɛ ni ku wum ni yili yili maa siiziri 56 ka sokam dii dari li. Di zuɣu a ku zaŋli du palli a ku gari kpɛŋ ŋɔ kpe n-gari kpe n-gari kpe n-gari kpe luɣili kam yili yili. A ti yɛn yina a bɛ yɛn nya a siizin bɛ ti yɛn a da kpam niŋ a moto ni ka nya binshɛɣu di. Ka o na bɛ yiŋa ka expect ni a ʒi laɣiri na. Naawuni zuɣu. See, this one you don use your eyes o. You know why if I people take dropping I charge 200 they will pay, 100 cedis they will pay, any amount I mention they will pay. Sometimes they don't want to add me more money. Ka nyin nyɛ dropping saha shɛli kam a mi ku charge ba kam din ka bɛ yɔra. 2 million ho They will pay. million zaɣ yinga o. They will pay. A to yɛli maa shiri guli bɛ a yi kpɛrila nyaŋ zom Naawuni yɛli. Zom Naawuni. Isa, ni wa tima la sa. A wuma tima la sa. Naawuni zuɣu. Ka chaŋ o. Ah! Why do you think people pay me anyhow? I make sales and I get some to feed my wife and my children. A ni yɛli maa yaa, di gbaai m maŋa. Hal ti ni daa be Dukpani daa ni, n daa ku Naawuni zuɣu shɛba daa mali ti kuhi ma n-tuɣili buri ka naan chana. Naawuni zuɣu di mi ku bɛ ku yɛn yo liɣiri ka m mi nyu. Naawuni zuɣu. So yaa, m bɔri ni n leei n sirigiri kpalli ma shɛɣu polo ka labina ka pa shɛli din nyɛ laɣiri biɛla ka a wuhi ma ka ti chaŋ bee ka n chaŋ. Ka a zaŋ a gari ma yuui. Ito biɛla, ito biɛla. Ito biɛla. Kazi wodura ka yɛ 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 fi yɛlɛ yɛlɛ. Yeah, manager. Hey. Yeah. Yeah, my hoe. Yɛ gya ɛte sɛ. Ɛdɔ nyame ase. Ya woka sɛ na ɔma kae mu kuro kuma se. Mete ma ha kyɛ papa. Na no pɛ yi. Na ɛnde deɛ 2 weeks anaa 3 weeks no mamba ha na ɛm na mepɛ sɛ memba hwɛ na me yellow yellow ne na ɛte sɛ. Yellow yellow no. Ae. Ah. Obi. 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 Ah. Ɔmbɛ dwom bɛda saa. Sibla. Ɔmbɛda saa. Oh. Hey, Obi. Katuma bɛ wula. Na na. Ɛgbɛ ya. Ibi o ban. Ebu ebu nyɛla drop in 2 hours. O nyɛla drop in 2 hours. 2 hours. Oh. And I think he has even taken like 200 Ghana cedis. Ana 200 Ghana cedis. 2 million. Eh. Oh. Ɔsɛ mi mi station ha ne deɛ station mu a. Eh, no correct. Are you see? Eh, no correct. Eh, Eh, no Fiala correct. pam. Yes. The fiala pam. Tamale Zama. Eh. My station mu a. Fiala pam. Pie kan Tamale Zama station ba ni pie kan. Ah. Serious. Fu mo discover. Nkwe me nkwe yan kana ti check nyanya. Eh, tuma ma din chen sham. Kan ye ibugba ne base station mo ma want to go tuma ma sha. Eh, dan kan yan kana ti. Kenya. Nkwe ya. Master Veranda. Eh, Master Veranda. yeah. Ibi discover fi wa. Station. What man did I go to? Koko da mi mi nkɔmɔ papa. Oh, o di here me. Ah, just Kala fi o. Oh, sorry, sorry. Ɔmo yɛ adwuma anadwo no nti Ɛno ba. ɔmo bɛyɛ adwuma no saa ma ade akyi. Sɛ. Wati aseɛ. Ah, Charlie. Obi. Eh, nanzo, afa ma yiŋ maa ni maa. Shaalan labiti ma direction maa, lala area maa ka n be ŋɔ. N paaki la moto. O n zaŋ moto maa kpe inside maa. Eh. Okay. O yiŋ maa wula n nyɛli? Ah, ah, kula nyaang. Okay, okay. Yeah. Ŋɔ maa n zaŋ moto maa kpe inside maa. To. To wa. Obi obi. Okay, bye bye. Bye bye. Bye bye. Oi mabe, yellow yellow drivers kana. Abu moga nini, ban gaba so. Gafara. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Amar hawu. Na. Na. Amar. Sojiya na. Ba fa alaafee ka n kana maa. Eh. N yi kpɛrila nya Obi. Haba haba wobi. Eh, n mini o n-deei ŋun duhiri yɛlo yɛlo maa. Wobi. Eh, n mini o m-be station maa ka n daa fabili ti o tuma maa ni bi viɛli ti ma shɛm. Ka o daa yɛli ma ni o kpɛm n-nya a ka a tooi sɔŋ di pam. Ka o kali ma ni ka a ti puhi a ka deei n-zaŋ fabili maa ti a. To di mi ni nyɛ shɛm, eh, ma yi kuli yina sokam ni nya tuma ti lara ka man kuli bela fabila ni. Ehe, malibu maa mi yaɣiya paɣaba ata ni bihi awoi. Ka a yɛn yina ti gam kuli mari bi na. M ba fa ka yɛn kana ti paagi ka a dee a sɔŋ ma. Ka n zo n-kpe a yuli ka a zaŋ ma kpe Naawuni yuya. To Naawuni ni sɔŋ ti. N zuɣu dee n nyɛ dee. To Naawuni mali ti ti. Naawuni yuli kɔna a ku paai na o di nyɛla dooshee maa. A zo maa ŋuna m mini o n-deei. Wa. Wato a mini o n-be teesa maa. O bi o kpaŋdi o maŋ pam o kpɛhi o dee o kpɛhiri maa fi pam. Na tuma bi zandi shɛli. O yaɣa ba ehe. Ba ka ko sua ba gba zaa ku kɔm ma ka a bia la. N gba ku lahi yina ti yɛn kulosi ŋɔ ka n gba ku lari ŋɔ pam. A tuma yɛ viɛla. Ka chɛ malibu maa ni be shɛm maa paɣaba ata ni bihi awɔi. Wa. Ehe. Naawuni zuɣu a yina ka bi nya tuma a kuna a tuhi zaa zɔra dabiɛm. A daha daha daha. Paɣaba ŋɔ ba ŋɔ ŋuna ayi. Jeje ka o waha maa. N kana yaa. Oi mabe, yellow yellow drivers kana. Abu moga nini, ban gaba so. Yeah, this thing I don't know. Yellow, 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 yellow. They won't take yellow, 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 yellow. Hai, doo da ka kula ka ti lan laɣim maa ni polo la. Kana ka ti di tii la. Ya ya chɛli ma kai. Oi. Awo ya. Mo biɛni. A nyɛ de chibo ŋɔ maa. Saha chibo n bala. Din ka tumdi ka bi yɛri n yɛla yi ŋɔ maa. A gba ya. Eh a a a machine maa saafe maa biɛni. Oh. Yɛn na ka wahu. Zaŋ li pa saafe maa bini maa chibo maa zuɣu. N ŋmahimmi li viɛnyɛla. To lan lɛbigi ma. Di bɔba maa ku yimina viɛnyɛla. To laa ka n bɔri maa dede. To maa nyaa niŋ binshaɣu ŋɔ maa. To di naam maa. N dee ku lahi gbihi neegi n niŋ nia ni a chaŋ a tuma maa ni ka a ku zaŋ saafe maa tu n ku ŋmɛligi. To yi lee ko yina dropin nim ka a yɛn kpuɣira. Laɣ jila jila ŋɔ ka a ko n-deera. Dropin nim ŋɔ ka a ko n-kpuɣira. A gba a bɛ o, chɛ ka a suhu ʒiya. Di zuɣu tuma maa din ku naai m-maa. Lala laɣ shɛli ni kuli gbubi ni maa n-tɛha din kuli beni ti n-zani la. To amaa n kpaɣiri ka man dii chaŋ ni labina. Ayai. Naawuni dii chaɣ n-chaŋ ka n yuli ti ni ni labina. To Naawuni ni zani ti nyaaŋa, di ka taali, taali kani. A yɛn ni chaŋ man di mi gbuni ka vuri o ka bɔ Ihi, a mi ku niŋ nia yina di di fiila garibu so. Di zuɣu ni ku chaŋ o so kam yɛla amaa ku fo Di garibu so. Ni labi yaŋa. Ni ka ku yɛ so yɛtɔɣa shɛli to a mi mi. Naawuni gaafara di chaŋ ni labina. To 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 to. Inshallah. Ai. N ba fa ku sɔŋ ma. To Naawuni biɛli. Naawuni sɔŋ ti zaa. Naawuni zani ti nyaaŋa. Ibu be yellow yellow driver. Ibu dey do some way. Ibu go give you format. Every day he dey cheat his own boss. If I dey hustle, that thing dey come my way. If I dey hustle, that thing dey come my way. I go do am my way. Every day and night. I be searching for my pay. Hope he come my way. Birds of the same feathers. One go dey walk, one go dey follow. Two drivers, one yellow yellow. The third one day he dey borrow borrow. Ka small boys mga man just who are five. Ka tax force no heba dear heba coins. A dear heba kuiwalo. Ka ba dear ki yellow yellow pam pana ja ka ba samo. If I dey hustle, that thing dey come my way. If I dey hustle, that thing dey come my way. I go do am my way. Every day and night. I be searching for my pay. Hope he come my way. Ibu be yellow yellow Ibu. driver. Fa yellow yellow ni bila ha. Ibu. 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 Look at the land. That's the metal. Yes, not for me. That's my land. I pack you and pass you. Ibu. Ibu. Sifakari ba. Hey, Ibu. Ibu. Why? Ibu. Ibu. Amiliya. Amiliya beni. Naam. Ejira. A kuna? N kuna. Oi, kana gɔr. Suhupiɛlli lahibali balisa na kpe. Lala. Suhupiɛlli lahibali ka n ʒina. Ni wula? Hoi, oi Naawuni. Ni bɛ sani ŋɔ tiba. Hoi. Ka wula ka nyɛ niŋ la? Eh, wula ka di kana? Ka lɔri ka bɔra. Ka lɔri ka bɔra ka pun piɛgu laa bini maa doo maa bee a nya o maa ŋmanila yoyo direba. Ka a du palli maa zuɣu pumpɔŋɔ yoyo nima buka tuhili nimaani. Ka bɔri lɔri ka yi ka bi ti ka tuhili maa yaa nyɛ liɣiri maa. Nimaani ka laa hankali maa kara ka zuma yɛli ni ti yɛn nyɛ liɣiri shee chɛ ti niŋla ni tim ka di chɛ ti niŋ tim maa ka ni gba ni gba zilisi ni gba zilisi o o o dela n safi maa zaŋ pa chibo zuɣu ka kpahili o kpahili ka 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 safi maa puhi ni binshɛɣu ka di do chibo maa zuɣu. Mr. Ibu, o nyɛla de drop 2 hours ka bɛ yɛn yooi de 2 million. Di zooya a je ti yɛn niŋ shɛm m bɔri ni a chaŋ ti dala kpaŋ na ka n kɔrigi kpaŋ maa yaa ka a to sakoro ka n di sakoro maa viɛnyɛliŋga ka naan baŋ ni yɛn niŋ a shɛm N wumiya n wumiya mejira a ka problem Duna n ku yɛn niŋ a maa n ku bɔrili shɛm maa bee wula Duna chaŋ n kpe ti yihi laɣiri maa na bee wula ka lee kpe daa ni ti danda binyɛra maa na Di su ka o suhu yaa ku paligi shɛm maa. Chaŋ ka o ni nyɛ nya o ni ti Ka nyin ku ʒe ka bi deegi a saafi n-zaŋ pa chibo zuɣu n-kpahi li ka nyin ʒe a lihiri ba. Boss ba. Musu ya yo. Hello. Yeah, yeah, hello. Hello. Boss. Yeah, yeah. Silimiinsi. N kana de. Eh? Paɣa. Yaa paga. Paɣa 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 ka bi chani ti leei nyɛrisi. Di zuɣu bi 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 chat. Thank Eh, eh, 2 weeks. Eh, bi yila silimiin tiŋ kara gara ŋɔ ka ka yɛn chaŋ paɣa n ti leei nyɛbisi. Eh, di zuɣu boss ku yɔhima bɛ yɔra dollars. Dollars. Eh, no. Naawuni ni labisa na. To, to. Ka wula ka a yɛl o shɛm maa? Ka wula ka a bi yɛl o yɛm maa? O ku yɛl maa ko gba ba kpari. O gba ba kpari wula laa ka bi kpari ti niriba. A di yɛl o yɛm maa. A bi yɛl o ni Ka ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm ka di ka n ʒiya Ikumbiya A bi mali a yɛl o shɛm Ni maa. paaki i bukata shɛli. Ni pa saɣim maa mi yu paaki kpɛra i mali bukata shɛli. Ti mi use n nyɛ din sani. I ka i ka use i ka use i ma use na ka ti sa sali la. A gba ka use. Ni ba bɔ o ni ba bɔ o ni ba bɔ o. Teebu ka n kooli maa ni silimiinsi n-kpuɣi o bɛ mali o mi chani paga ni bɛ ti nya nyɛbisi. Paga? Paga. Ni bɛ yɛn yooi la dollars. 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 Duŋuna chaŋ chaŋ ti di daa maa ka lee kana ti duɣi jɔnjɔn bee wula? Mi n yihi laɣiri maa. Okay. N yihila 50 cedi bee wula? Din yɛn da kpina mini binyɛra. Duŋuna chaŋ chaŋ ti di daa maa. Okay. Great! Bari ŋɔ din da yɛlo yɛlo palli. Ko dollars ŋɔ. Eh, din da yɛlo yɛlo pahi. Thank God. Thank God. Oh. To pumpɔŋɔ a ni ŋma ʒili 2 weeks maa ni paai maa, a ni bo lari maa na maa. 2 weeks maa ni paai ka a na bi nya lari maa, wula ka a yɛn niŋ? Wula ka a yɛn niŋ? O zaɣ yino kam gbuna o bɛ ku mini o nyɛli zaɣ ka o ku zaɣisi. Ka a lee niŋ wula? Ka m pii yino zaŋ doli asaba N pii gba nima. O bɔri ya mi, o bɔri. To a o bɔri ya kɔhila puuni yino. Niŋ kɔhi. Ya pii yɛla yino kɔhi doli sabili maa. A shiri ku ʒiya ŋɔ ka bɛ niŋ a 419 ka a ʒiya ka kana ti ʒiya. O to yi yɛn yɛla shɛm bala bɛ o. Yi yɛn yɛla shɛm bala bɛ o. Nyɛ bin gbaagi a. Yi yɛn yɛla shɛm bala bɛ o. Yi yɛn yɛla shɛm bala bɛ o. To to ʒiya di nyɛ ninvuɣ tɔɣu ŋɔ ka tayiɣ zura ka yɛn ni zuya ka nyɛri bɛ shɛm ka yɛn ni zuya ka nyɛri bɛ shɛm ka naɣila yuri la nyɛri ŋun yɛn nyɛ sabila wa tima. Oi! Ready going, ready going, ready going. Down, down, down. Down, ready going. Ready going. Hey, 55 32. Basa. Wula. Wula wula. Anu mi. Tima nyɛ tima la na yo. A fa ŋun yɛn sɔŋ ma nyɛla leta yaɣ suma maa. Eh? Bro Jafar ma ba miya. Nya n bɛ mi la. A mi na bɛ baŋ mi o. A mi na bɛ baŋ mi o. Eh? A mi na bɛ baŋ. Eh? A mi na bɛ baŋ. Ngoya, ta yam ba. Ta wula ta ya, ta yam. Osman. Osman. N yɛrɛ yɛrɛ ma. Shigi yuli mi nyɛ liɣiri. A shigi yuli mi nyɛ liɣiri. Ba ma ni zaŋ moto ŋɔ tumda n na ʒi nyɛ laɣ shɛli o nyɛ maa. N bi ŋmala m ba shɛli ʒiri. Yaba hayi maa mi chaŋ paɣa ni bi ti lihi nya shɛli ka yɛn gbubi dollars. M ba sana wum yaɣisi. Ka bɛ biɛɣu kam ti zumli. Zaŋ polo ka a lee labisina ka zaŋ chaŋ ti siisi. Taŋ ŋɔ ti chaŋ shigi yuli. Anywhere.